Kemarin udah ngomongin mouse Phanteks Aria XD7 edisi One Piece. Kali ini kita bahas keycaps edisi One Piece nih. Ini adalah produk kolaborasi resmi dengan One Piece dan Toei Animation. Karakternya Sanji, tapi ada juga pilihan lain kayak Zoro dan juga Luffy. Dan ini tuh lagi promo last stock cuy, cuma 449.000 aja cuy. Dusnya dominan hitam dan juga ada gambar Sanji dengan aksen gold gitu. Jumlah keycapsnya ini ada 132 keys yang mana bisa digunakan di hampir semua layout keyboard. Warna keycapsnya sendiri dominan biru, kuning, dan juga putih. Kecuali button escape-nya ini yang warna hitam. Secara gambar dan font, ini bagus banget, tajam dan juga rapi. Jenis keycaps ini adalah cherry profile, dan bahannya ini adalah PBT Dicep dengan ketebalan 1,3-1,5 mm. Mari kita pasang di keyboard Phanteks Max Fit 67 punya gua ini. Dan ini ketika sudah dipasang keycapsnya, gimana? Keren kan? Oh iya, ada promo juga untuk pembelian bundling Max Fit 70 dan keycaps One Piece cuma di harga 1